Dat heien ass wierklech, fannen ech, eng ganz flott Initiativ vun deene Gréngen, well se villes weist, wat hei an der Politik muss beschwat ginn. Hei gëtt emol zu d'éischt pauschal behaapt, datt mer vun der Immigratioun profitéieren. Dat ass ganz sécher zu engem groussen Deel wouer. Virdrun ass iwwer eis portugisesch Matbierger geschwat ginn an aner Modellen. Dat ass ouni Zweifel e grousse Succès. Awer net all Immigratioun ass eng Immigratioun, vun där mir musse profitéieren. Dat géing ech vill méi differenzéiert emol gesinn. Da gëtt hei opmierksam gemaach op de Vieillissement de la population, datt mer dowéinst Immigratioun brauchen. Eis Äntwert ass emol eng gutt Familljepolitik. Wa mer d'Famillje géinge stäipen, dann hätte mer och eng aner Demographie hei am Land. Dann ass och emol ze soen, datt et absolut legitim ass, datt e Stat eraussicht, ween op sengem Territoire kann ënnert wéi engen Konditioune liewen. Mir hu Staten hei an der Welt, déi mer all kennen, déi d'Immigratioun iwwer e Punktesystem regléieren. Dat ass absolut legitim. All Stat huet dat Recht, fir ze decidéieren, wien do ka liewen. A kee Stat huet eng Obligatioun, fir jiddereen opzehuelen, dee wëll an deem Land liewen. Och dat muss ee ganz kloer soen. Mee wat hei eigentlech d'Konsequenz ass vun deene Propositione vun LSAP, Gréng an ween huet nach ënnerschriwwen, Dat ass einfach, dat hei soll eng Konkurrenz, eng sozial Konkurrenz geschafe gi fir déi sozial Schwaach. Well d'Konsequenz heivunner ass, et sinn ausgerechent déi lénks Parteien, déi sech op de Fändel schreiwen, si géingen antriede fir déi sozial Benodeelegt, fir déi sozial Schwaach, wëllen hei eng Immigratioun favoriséieren, déi am Logement, um Aarbechtsmaart ausgerechent géing d'Situatioun vun deene sozial Schwaachen hei am Land nach verschäerfen. Dat ass d'Konsequenz. Mir hunn hei viru Kuerzem eng Question parlementaire gehat, wou erauskënnt, datt e groussen Deel vum Chômage hei am Land zum Beispill déi Kategorie ass vun Awanderung, déi keng vun de Sprooche vum Land schwätzen. An dat ass och den Ënnerscheed tëschent enger Approche vun enger Chambre de Commerce, déi mat Recht, an si ass an hirem Recht, wa se seet, mir brauchen och déi an déi Kategorië vu Leit, awer d'Politik ass net d'Chambre de Commerce. Mir mussen och aner Saache kucken. Mir mussen ebe just zum Beispill kucken no deene sozial Schwaachen. Mir mussen d'Perspektive vun der Integratioun hei am Land kucken an esou vill aner Saachen. An dofir kënne mir als Politik net zu eent, eent zu eent iwwerhuelen, wat elo d'Analys vun der Chambre de Commerce ass, wéi awer hei eis Kollege vun deene Signatairen ënner Parteien dat hei wëlle maachen, well et se grad opportunistesch arrangéiert. Mir als adr stëmmen dat hei net mat, well et ass net am Interessi vun dem Land, et ass net am Interessi vun deene sozial Schwaachen. Merci. Här President, et wonnert mech guer net, déi Dérive hei vum Här Kartheiser. An dat ass nämlech ganz kloer, Dir, Iech arrangéiert dee System esou, wéi en elo ass. Dir wëllt ebe keng legal Migratiounsweeër, well dee Chaos an dat Stierwen am Mëttelmier Iech arrangéiert an Iech d'Biller mécht, fir Är Politik ze maachen. An dowéinst sidd Der géint legal Migratiounsweeër. Dir blockéiert déi dowéinst. Ech probéieren, dat op engem Toun ze halen, deen awer der Dignitéit vun dësem héijen Haus entsprécht. Ech géing Iech just drun erënneren, Här Sehovic, dat déi Immigratiounspolitik, déi mir haut hei stëmme, vun eis matgedroe gëtt, well mer eeben och legal Immigratioun begréissen. A wat d'Stierwen am Mëttelmier ugeet, si mir absolut fir eng Séinoutrettung. Dat ass emol dat Alleréischt, déi d'Leit an deen éischte sécheren Hafen zréckbréngt. Dee kann och an Afrika sinn, dee muss net an Europa sinn. A mir, dat ass esou, dat ass och international Séirecht, esou ass dat geregelt. A mir hunn ni eng Politik bedriwwen, déi Leit géing op Schëffer bréngen oder Schleiser encouragéieren. Ech mengen, déi Gréng misste sech déi Froe stellen, genau déi, déi Dir eis hei zu Onrecht virwierft. Merci.